Kay ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Gising na! Morning Hirit na! Kasama si Henry Maceda. Gayon, gayonon. Yan ang kita mga taramdama rayon ang tugtog. Taon-taon na, mabarili muna kita. Taon-taon na, atap mong paman. Ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Gising na! Morning Hirit na! Kasama si Henry Maceda. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Magayon magburubay niya din. Magayon magburubay niya. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Magayonon man magburubay lipas ko. Makasupugo naman sa inyo na. Yaw naman sa. Dahil pa kita nagprograma. Adi, di ba? Magayonon baga subay li baga na ngaya gare ka supig dudro da plus ang so to baga na so ang luong mo gara sa nayo nagiro-hiro mo na so payo mo baga na. Tapos kibliton mo si Agomo. Pakiblitan mo kay Agomo. Agom, good morning. I love you, Agom. Tapos sabihan mo sa mga aki tururog pa. Maratan na ngayon, Agom. Ah, okay. Ay, daw ako dyan. Nataratabon magmata iyan. May reskwila pa, ano? Sinabi na, kasabangi magkaturog kaya saba. ano ngayon, nagiyom-hiyom sa lalaki. Anong plano mo? Wala. Ano ngayon ang plano mo? Wala man ngayon. Ano ngayon? Sarawayon ka ngayon. Pagkakaaga sa'yo. Ano kay resipan mo? Good morning. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa mga partikan mundo. Welcome po mga tugang sa inyong programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-Morning Hirit. Kasabay niya to mga tugang sa Technical Department si Ronald Baldo, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz, sa Luwas Mega Force Patrol, sa panginot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Alarmayo, Joshua Bino, Angel Mostaza, Karen Alas, and Jomar Bien. Siring man sa Manibela, Boy Mata, Matana, yaon na po mga tugang nakaantabay na sa babakan DCGB.
Good morning, Tabi Sendo Gabos. Mga birthday greetings, mga iba pang greetings, reactions ngunya na pag-aaga. Pwede pong ipadara mga tugang sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Magandang morning, Pilipinas. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? Kumusta lamang po kita, Gabos, ha? Kami po naglalaom na kamo, Gabos, ayos. Dahil po rin problema na pinaghampangon yan sa tuya tabing kapalibutan, ha? Kumusta lamang po kita, Gabos, ha? Mga travelers natin, ha? Mga nakatutok po sa sendang masasakyan ngunyan, magandang morning. Ingat-ingat po sa pagmamaneho, ha? Tas-tasan daw tabi Ronald, tas-tasan daw tabi Kidiit. Yan, okay. Ay, medyo rumilampas, ha? Medyo luminampas, yan. Okay na. Tita Marie Honrado, magandang morning. Tita Marie, good morning, tabi sa imo. Yan, ha? Good morning, tabi, at saka good morning kay amigong Jonas Rosal. Maraynaga po sa imo, amigo, ha? Sa mga travelers natin, tabi dyan, ha? Sa mga pagpadalagan ka, tuloy-luway sana daw. Di magparahiri dali, makakaabot man tabi ang tinampo, ha? Kamo sa dudumanan nindo. Buda, di magparahiri dali, ang tinampo, di man naglalaba yan, ha? Di ba? Dahil man tabi naghahalaba iyan mga tugang na tinampo, kaya dapat luway-luway sana magkakaabot man kamo kaya na iyan na ero nindo, magkakaabot man tabi kamo kaya maski luway-luway sana, di ba? Gari man sana so mabaka ngayon maski anong klaseng sasakyan, magbarato o mahal, magbarato o mahal na sasakyan, pare makakaabot ka po sa dudumanan. Gari man sana so magbaratong relo, mag-milyon na relo, mag-relo na 150 pesos dyan sa mall, mag-relo mga tugang na di baterya o relo na may bulawan, pagiling mo kang oras parareho, may pagkakaiba, may pagkakaibang oras, tayo mang pagkakaiba, rilong mahalon, rilong baratohon, ang oras pareho. Tama ba? Tama. Uy, Missy, ay nako. Pagkagaga si Mrs. Anong Mrs. Tamurusot ka? Ha? Pagkagaga murusot. Magparamurusot pagkaga. Dapat po naka-smile. Yan. Sa mga nagluluto, tabi dyan kipamahawon. Good morning, tabi. Sa mga paraluto dyan kipamahawon. Good morning. Mga travelers natin, magandang morning. Kumusta na kaya? Ay, sa mga teachers tapalan. Sa mga teachers, ano daw kung maratanan mga teachers na ngunyan, ha? So mga teachers na aratabo na magpasiring sa eskwelahan, dapat alas 6 na sa eskwelahan, na arog kami kaangkay ito, na kami nag-eskwelang elementary, at habon kami maghali sa bulod. Siguro mga 6 o'clock, marlakaw na kami kanhali sa bulod, pababa sa eskwelahan. 4 na kilometros na lalakawon, pag-abot mo naman sa baba, salbatan ng dugi. Grabe, pag-abot mo naman sa Makalaya, madugi uno nun. Buro bit-bit nito na sa moyang tsinelas. Mala, nakatarapos man. Tiyaga man sa napuan iabutan kan. Tiyaga man lang. Sobra lang na tiyaga, mga tugang buda higos. Pag mahigos ka, magakaigwa ka tabi, mga tugang kimarahay na abutan. Di ba? Arog man sana po iyan kaya. Pero pag hugakon ka, pag habo kang may sadiri ka man na gobyerno, may problema ka. Igwa kang problema nga abutan. Pero dapat mga tugang maray sa nagigibuhon ta, di ba? Dapat nakakaraot sa tuyang kapwa. Ayan. Tama po. Oy mga teachers, good morning mga teachers. Ano daw kung mata na si Ma'am Shi, good morning tabi Ma'am Shi. Mata ka na po. Nagluto ngayon batchmate ki pamahawon. Okay, padago sa po yan. Sikon po mata na si Boss Oka. Mata na nga turog pa ngayon no. Turugong pa ngayon. Talaga? Baka may lakawo naman, baka may dumano naman. Okay. Alright, sige. Si Ma'am Ruby. Good morning, Ma'am Ruby. Kumusta ka, tabi? Mata ka na, Ma'am Ruby. Boda si Teacher Michelle. Good morning, Teacher Michelle. Lamit-bitan ko kaswapon eh. Diyan sa
Ayala. Yan. Nag-grocery kaya kami ni Mrs. ko sapon sa Ayala. Namidbidan ko siya. Di ko lang nahapot si Madam kung sa'yo nagtuturo. Pangyari, Madam. Sorry po. Pasensya ka na. Ha? Di ko tabi na ita ka nahapot kung sa'yo nga nagtitis. Ay, mata na si Ma'am Ruby. Ha? Mata na. Good morning, tabi sa mga teachers. Tabi dyan sa Pawa. Yeah, ay Pawa. Bagong Abre. Yan, ha? Bagong Abre. Good morning, Ma'am Ruby. At bunta may L. Anong L na? Anong L na? May L na daangon yan. Ha? Good morning. May L na da, sabi ni Ma'am Ruby. At nga, may L na ngon yan. O sige, padagosan na kung ano man na L na yan. Gabos tabi. Oy, si Juan. So, teacher ko dyan, professor ko sa college kaya ito, si Madam Queenie Hilig. Yan, Ma'am Queenie. Good morning, Ma'am Queenie. Kumusta po? Boda si Madam Sonia Labanda, dyan po sa Barangay San Roque, Candaraga. Kumusta na kaya si Ma'am Sonia? 80 plus naman si Ma'am Sonia. 80 plus naman, Ma'am Sonia Labanda. Maray na aga tabi sa imo, ha? Diyan tabi sa imo na residensya sa San Roque. Yan. Ha? Buda si Ate Ate Kayen. Kumusta ka na po, Ate Kayen? Ano na kita? Kumusta na po ang sa tuyang buhay? Nagkarigos ka na? Nagkarigos ka na po, Ma'am Shi? Naglag sa isip ta Salbatana. Naglag sa isip ko, Ma'am Sonia. Na naman si Ma'am Ate Kayen, nagkarigos ka na po. Para kang tubig, amigo. Warang tubig. Alright. Nasa linya mga tugangan, buena manong report. Angel Mustasa nasa linya. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan taba. Good morning. Teacher Mitch. Ano po? Sisi po na Teacher Mitch. Singkit. Bako. Ay bako. Iba man, so Mitch na midbid ko. Dahil mo ako ipagpa-describe tabi. Hatta ba ka mapasa ang description? Dahil sa ko ito madangong. May paradangog ka man kaya VP na Teacher Mitch. Talaga? Then VP yan sa Albay Central School. Maestra ko kan elementary. Ako sabihon, halos may edad sa ko si Madam. Ade, Dahil. tama. Teacher Mitch? Dahil. Sinamid-binan ko kaswapon, nag-grocery kami ni Mrs. sa Ayala sa LCC. Abo ko i-describe. Tawa ka ba dagi? Dito. Bata ko, dahil ko nag-uutik ko niyan. Dahil ko niyan, Sige po. pag Miyerkules na ko pwede mag-utik. Miyerkules ko niyan. Webes? Webes. Webes. Pag Webes, dahil ko nag-uutik eh. Iwalo na ko ito ni Madam. Okay, Anyway, sige. baby. Posibleng iposesyon ang mga integrated sub-police station sa Barangay San Francisco. Ay, si para Dr. sa Eve Mata parte. naman palan. Hi, Ma'am Eve. Si Ma'am Eve. Dr. Eve, sabi niya, may your day filled with love and always keep safe. Thanks, God. Thanks, safe. Thank the Lord for the many blessings. Gracious morning. Ayos man si Ma'am Eve. Good morning, Ma'am Eve. Good morning, Ma'am Teacher Maria mo ini? Borolio. Teacher mo ini? Principal po. Principal mo. Ako ba na ni VP, Ma'am Eve? Ma'am Maria. Grulyo. Yung VP ang nasa birth certificate ba niya. Pero nasanay kita na Ma'am Maria Evelyn Borolio. Kaya pala mabuot si Madam, Kaya pala pipatawad-tawad niya mas ka nung gigibo ni Dodds. Sir Dodds, nakating sabi na. Si VP po. Upo na. Okay, sige, go. Anyways, VP, posibleng iposesyon ang mga integrated sub-police station sa Barangay San Francisco para susuro na parte kan Legazpi City. As in, sa Barangay Bigaa o Buyuan naman, duman sa norteng parte kan syudad. Ini ang informasyon na itubig taon ni Alcalde Hisham Ismail sa pagsasabing nasa proseso ng unyan ang lokal na gobyerno ka Legazpi para sa pagpakal ng 40-foot container van kung saan maserbi ining extension na police station as in opisina man
kan Bureau of Fire Protection Legazpi. Sa reaksyon ni Legazpi PNP, acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Domingo Tagal Jr., ibigpapasalamat kay ni sa LGU ang nasabi inisyatibong sa pagsasabing dai na kaipuhan sa inang mga personahes na makisirong kung sa inang mga harong, waiting shed, asin maging sa mga edifisyo dahil sa magkakaigo na singganin sa diring espasyo. Sinabi ni Tapel na makakapagpalangkaw inikan sa indang moral asin mapapadalian sa indang pagresponde sa mga far-flung barangay lalo na sa ipig-a-achieve ni VP Henry itong 5 minutes response. Sa ngunyan, VP Henry, nasa 19 na mga post, digdi sa mga ibang parte kan sunod ang nakataltag kan Legazpi PNP, may 16 na 6 post iyan VP Henry, may naka-duting mga personnel kan Legazpi PNP, asin may tuluman na mobile patrol kan Legazpi PNP tanganik sa makaskas na pagresponde sa mga pangyayari sa palibot asin mamantinir man ang katrangkiluhan sa syudad. Yan, VP Henry, ang mga dulong ko pong informasyon hali sa luwas, Izom Staza, TCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Sabi ni Dr. Ibgrulio, halaka. Halaka nga yan. Halaka nga yan, no? Aramon tanaw mga tugang ang mga dagdag na report kasabay man po ang bareta na bitbit ni Karen Ala 5:25 na po in the morning. Baretang may init sa morning hirit. Hello Karen, good morning Karen. Yes, VP Henry, good morning. Kasado ng makipag-coordinar ang APSEMO sa lokal na gobyerno ng Legazpi para iyan sa gigipuho na earthquake at tsunami drill sa syudad ng Legazpi. Sa nakalap na impormasyon ng DCGB News, i-schedule na kan opisina sa bulan na ini ang coordination meeting sa Legazpi City RRMO tanganing syertong magibo naman tulos until na ini, ngunya na bulan. Kung matatandaan baga VP Henry, kinumpirman sa sarong meeting kan inkalgado kan APSEMO na si Roderick Mendoza na pinagkukonsideran kan APSEMO ang pagkondusir ng citywide simultaneous earthquake drill sa bilog na syudad kan Legazpi bilang pahigot na paghanda kan kiraray sa anuman na oras na pagtama kan linog sa probinsya. Dahil lang tabuhite man kan opisina, itong maging realistic o makatotohanan at mga-obserbasyon, magiging aksyon, asin kung may mga dapat i-improve sa mga posibleng mangyari, kung ikaso na inyato pinaghahagan, yung kunin pigtatan siya 7.8 magnitude na linog ang probinsya kan Albay. Iyan ang report, Karen, DCTV News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Chief Jimmy, nasalita sa linya. Jim, good morning Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga barantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, zero tolerance. Digdi sa Albay, ananuman na porma nin sugal. Parte ni kan pagsunod ni PNP Provincial Director Police Colonel Noel Nunez sa orden ni PNP Regional Director Nestor Babagay asin under supervision ni Gobernador Noel Rosal konsen durante kan pag-asumir ni PD Nunez kan Agosto 20 nagpaluwas tulo siya nin memorandum sa gabos na Chief of Police Station Commanders na ang patakaran niya iyo ang doctrine kan one strike policy. Panginot na bawal waiting. Oh, wow. Aha, pero sa monitoring kan PD Analbay, dahil ninigsistidong waiting. Ang positibong igwa, iyo ang bukis sa legal na STL. Piki illegal, unlegal, kung saan may mga mekanismo na iba para ma-divert ini sa illegal printer and legal na sugal. Kaso hapon, sarong Chief of Police, automatic na relieve tabi bibi. Ba't nakatutukaw pa sana? Maski banggi na, nagkaiguan in turnover. Dahil sa Chief of Police, Ano?
dainin pagkaaram na igwanin bukis operation sa sayang area of responsibility Oh? ang nakadakop ibang unit kan PNP. Oho. Dahilan sa daing aksyon so Station Commander Relieve. Rimate maski banggina sinakob ini kan one strike policy. Ay, nako. Oho. Sa ngunyan, nasa Albay PPO na ini, under investigation, posibleng masangatanin kasong administratibo, asin kaso kriminal. Oh. Sampul ini, sa seryoso na patakaran kan PNP Provincial Director, mantang kon igwa pang COP, Oh. na paturog-turog, sa iyang nasasakupan kontra sa illegal na forma nin sugal igwang na monitor asin na operate kan PPO dainin pagkaisian na Chief of Police Bukis, Tupada, Caracross, Isabong, Playing Card asin iba pa oras na nakabot ini sa Karaman Canal by PPO ipina-operate kan na PNP Provincial Command asin naging positibo ang resulta dahil na ninapot-hapot relieve tulos ang Chief of Police Relieve. patanid ini sa gabos na Chief of Police na dapat mga lagkalag sinda sa indang area of responsibility para dahil mamugtak sa peligro ang sa indang mga trabaho. Yan. Oho. Sa ini, 3rd District, 1st District, 2nd District na relieve. Saan siya naka-assign? 3rd District. 3rd District. 3rd District, pero Deng waiting warang waiting. Pero may bukis. Igwang bukis. So, nga rin napatunayan na relieve sa sarong Chief of Police. Igwanin bukis, patanid, patikuronan mga Chief of Police. 1st District, igwa. Digdi sa 2nd District, igwa. No. Yan. Kanya, pag dahil pa yan nagkapurondo, pag uministrike kay ni Ibang sanga, unit? ibang sanga, luwas kan na nakakasakop na ipatura. Relieve. Mate. Oo. Okay. Jimmy na salita sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raul Inbari Sacalio, Basta Radio, PYC Enterprises, Hanapon, Autosite, Legazpi City. Jimmy Yes, na salita, DCGB News. Thank you, Paring Al, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, may na-relieve na Chief of Police dahil lang sa may nadakop na may nagbubukis kang STL sa munisipyo niya na nasasakupan. Sige, warang waiting ha? Mga parantabay, may waiting ba wala? Stoy, mga listeners, may waiting o dae? Text daw sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Alarmario po nasa linya. Good morning, Paring Al. Hello, good morning. Good morning. Sarabatan ang tubig na isusupply sa mga barangay digdi sa southern part kan Legazpi. Alagad sa mga masunod pang bulan. Iyan ang piglalauman base sa informasyon na nakalap na sa City Hall kung saan 365 million ang pigalokar na budget para sa improvement kan Legazpi City Water District. Sa informasyon niya ni Mayor Isiam Ismael asin ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. sa mga interview na pinagporsigikan ako Bicol pro LOA na ibabudget sa Legazpi City Water District. Ang source kan tubig, hali dyan sa sentro, kan Legazpi, i-develop iyan na makasakat digdi sa may sityo Tagongtong, o ano sa ini, godigdiki, may tangki pa dyan pare? Tangki. May kunaling na tangki dyan O yan sa tuya, sa likodan sa may likodan kang tower kan OKFM, di ba? Pababa sa Raisan. Mahiling mo dyan nakulao ng tangke. Yes. Dahil panglaog yan, ano? Dahil panglaog. Dahil panglaog, okay. Papalaog ganyan kitubig, hali dyan sa
source sa gayon sa dati sa Bugtong and Buyuan area. Iko-connector na yan, makasakat digdi sa tangke. Siyempre, matinabang naman kaan. So, digdi sa Taytay area. Siyempre. And sabi sa next year, so, pigi-develop man na source kan tubig dyan sa barangay Vinavista. Nadarakulaon na ang tubo dyan pasiring sa Bangkiruan ni Malnod. Ididiretso na yan. Kaya magsasaramatan ang source kan tubig. Pero expected yan next year pa nakalokar yan naman sa 2026 national budget. So dakulang bagay ini sa mga taga Southern part kan Legazpi na masurtehon dahil yaon ang konsentrasyon kan mga darakulang project halos sa national na minabulos digdi sa syudad sa LGU Legazpi. And expected na ma-implementar yan sa mga masunod na bulan. Okay. Kaya sabi pa din ang informasyon pa. Digdi sa Southern part kan Legazpi City, Alarmario, DCGB. Salamat Paringal sa report. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Putol. Ulitado tabi ni taputol. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Araw kan bibilog-bilog ang pagtaram ha. Di pagpara putol-putala iyo. Nadagitan nga. Para putol bibilog ulita. Biloga. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. 5:36 na mga tugang sa morning hirit. Wow, sandali. Bakit nawala? Sandali lang. Yun. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Dibang kita mga tugang Sky News Director Mar de la Cruz sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Lalong nagkusukso tropical depression sa luwas. Ay, nako. Naging tropical storm kasubanggi. Ay, nako. Pero pa saan sa direksyon niya? Ang direksyon kay ni northwestward sa rikas na 20 kilometers per hour. Ayun. Bata. Isus. So, ang kusog na paros na dirarara niya dahil tropical storm na 65 kilometers per hour near the center. Tapos may biglang pagkusog na 80 km per hora. Okay. Alawig pa. Alawig pa, no? Oho. Alawig pa. Taon pa sa 1,715 km east of northeastern Mindanao. Naiko. Okay. Pero sa mga masunod ang mga oras o aldaw, mag-west northwestward ini. May taas. May taas. Ay, very sus ko. Dapat dagat na lang siya. Oho. Di ba? Dagat na lang siya. Basta mga Saturday o kaya sa aga or Saturday, posibleng lumaog sa par. Okay. Pag naglaog sa par, apo doon siyang uwan. Uwan. Oo. Yan. Okay, so yung BP, ang pagbantay kang pag-asa sa nagdadangadang na bagyong Yan. sa luwaskan Pilipinas. Yan. Yan ang Santo Nacional, nagadan sa bagyong Tinong, suminakat na sa 66 na katawo. Natadakulon. Sigon sa NDRRMC. Ano ba yan? Sa Ipaligikay Panan, so nagluwas ka sa bangging alas 7:20, na-record kan Cebu Disaster Resolution Management Council na 111. Nata yan. Nagkaroon lunod. Nako. Nagkaroon lunod. Nalunod sa baha. Ikaw nga ning padi na garo 12 ito. So, akapamilyang nagada. Ay, nako. Grabe, ano? Oo. Dakol na lugar kaya sa Cebuan na lubog sa tubig. Ay, nako. May flood control duman? Igwa, pero ang sabi ni Bari 4, ni Gobernador, sa investigation minging initial, igwa nga yung ghost to substandard. Nako. Gaya man, ano? Bata, so pag hiniling mo sa mga location kan so harong baga naman ng mga subdivision, aranihon sa tigagyan kitubig. Pero nag-anticipar, ano?
Kay Rakman. Okay. Okay, menos tantong, Presidente Marcos Nabaldi, ipinag-organ ng investigasyon sa flood control project sa Cebu. Ayan, menos tanto, disaster expert, nagdadaom na mabawasan ng korupsyon sa flood control sa tabang kansiyensya. Dating Congressman Saldico, takot na maguli sa nasyon dahil sa patakot sa buhay, siguro sa sayang abogado na si Attorney Rui Rondain. Pag-aba sa ribulto ni Dr. Jose Rizal sa France, insulto sa cultural heritage kan Pilipinas. Ultimong ribulto, hinabas? Oo, Paano ito? Baso na katindugan? naka-bolt ito, tubas. Paano? Di ko sa pero tinangkas duman sa nabumugtakan niya. Di lamang kinakariparo na nasa park yan, sa public place yan? Ang sabi, nariparo dilong nawara, kasi may nangyari man harabasan duman. Natamata itong pig-interesa. Ano niya naman sa ribulto ni Yan ang Taling Jose? yan ang pig-imbestigaran. Inalibog Ito pala na ribultong ito, kung baga, kung respetado man mangingkan France, Correct. Baga. bako lang yung mga Pilipino ko din, pati kan mga Kan gobyerno kan France. So, respetado ito. Natamata. Sino din nara? Di Grabe pa naman kung matabutan. dahil ko ayan. Deng CCTV naman sa palibot. Dahil pa nagluluwas kong sisay. Nag-init naman ang payo ko Garing posible yun man ribulto. Bason. Diba dagoon kan sa nagkadarakop na nangarabas duman sa ano yan, Tarong Museum. Imagine ribulto. Halion mo. Siyempre, mahal sa ka. Pero katawan mahal sa kaan. Kunyan ito. Pero gibo sa metal. Metal. Ay, nako. Baka tunawon. Gibo na tayo sa... Ano ba yan? Alright, Oplan Paskong Sigurado. Oplan Paskong Sigurado. Kontra sa online scam, Nan. Siglansarkan DICT. Presidente Bongbong Marcos pinag-orden, nagibo na simpuli sanaan Christmas celebration sa mga opisina di gobyerno. Kini sa tao kan mga sunod-sunod na kalamidad na tuminama sa mga iba-ibang mga lugar. Kaya tanto sobra sa sarong bulan na uran, sa loob sa ng 24 oras ang namatian sa duwang lugar sa Visayas dahil sa bagyong Tino. 24 oras sa sarong bulan na uran. Kaya talagang surok pa boss. Pilipinas nanginod sa 2025 World Risk Index bilang pinakabantad na nasyon sa pag-abot sa baha sa bilugan na numero kan 193 na nasyon. Malacanang katabangan ng pamilya kan mga nagadan sa buminagsak na Philippine Air Force chopper. Mantang kampo ni dating Saldico, pinemutika ng pigasabing dibibirining kwarta. Alis ang nagpamitpit na dating security consultant na si Orly Gutesa. Siring man ang pagpaimutik na daining air assets si Congressman Saldico. Ang sabi sa tulong ay ang pigunambitan ng mga air assets sa diring ito kan Misibis Aviation. Iwalay ngayon ito sa personal na mga sa pagrugaling ni Congressman Saldico. Alright, Pans Agricultural Land Conversion, hinirit ni Congresswoman Leila Tidima. Iyan. Okay, so naganda man ang gabos para sa simultaneous earthquake drill, ngunya na aldaw. Alas 9 yung pagkaaga data di mapindot kamputon. Yan. Alright, so yung BP, ang headlines ngayon na pagkaga, ito yung ang PY Central Prices. Manapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oras at Legazpi City Basta Radyo. IPY siniyam, ito po sabing konektado kung maski na yung doon. Pang News Base, ini po si Mardela. Good morning. Thank you, Paring Mar, sa mga Newspaper front headlines. page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Ay, nako. Ultimo nang girip man sa nasubarita. Miguel Ay, na. nalingawang ko palan. Ano, pre? Happy birthday kay Casey. Casey. Yusa. Si Josa. Happy birthday pala. Yung kasama natin dyan sa OKFM. Birthday ngon yan. Kaya pala may handa dada digdi sa DCGB May kwan baga, garib may catering siya. Alas 3 ito ron. May catering si Casey. Happy birthday, Casey! Mami Casey! Happy birthday! Birthday ha? Birthday! Happy birthday! Yan O, sandali lang. Topic po ng taang pag-asa. Mga tugang para sa latest na kamugtakan kang panahon. Ay, wala. Cannot be reached ang pag-asa. Bakit kaya?
din kamugtakat ang panahon. Bakit din kamugtakat ang panahon? Ay lang. Okay na ba? Ayun. Busy line. Ay, naku na tayo ni. Madali lang. Tayo lang tamo na mga tugang ang paningit sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Aramon tanaw ang mga istorya kasabay si Shara Mayleron. Mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Good morning, Shara May. Good morning po, Pipi Henry. Asin sa to yung mga paraan tabay. Aram daw nindo na dakol na ang pigsasaradong mga kulungan sa nasyon kan Netherlands dahil ta kulang na digdian mga kriminal. Oh? Basado sa mga Talaga? reports sa impormasyon na nakalap kan DCGP News, sobrang guminaba ang crime rate sa nasyon kan Netherlands. Dahilan ini kan relaxed drug law so ang maluwag na batas sa droga, pagsuporta kan gobyerno sa rehabilitasyon o sa mga gustong magbagong buhay, Oh. asin ang paggamit ng electronic ankle monitor sarong teknolohiya sa Netherlands Na? ginagamit para makabalik sa trabaho ang mga dating preso. Kaya imbis na padusa, pagbabaago ang tigtututukan ka nasyon. Dahil man sa kawaran ng mga preso, ang ibang selda sa nasyon, ginibo ng eskwelahan, ospital, asin mga sports center. Oh. Dagdag pa digdi, nagibo naman ka Netherlands na mag-import sa indang nasyon ng mga kriminal o inmates na gikan sa Norway. Grabe no, pati mga preso imported na. Kaya kung sa Netherlands, nagsasaraan mga kulungan dahil kulang ang kriminal, Ah. digdi sa Pilipinas, baka mag-overload pa pag nadakop na sa mga kurap. Yan po, Vivi, ang paningit sa morning hirit ngayon na aldaw ni Nuwebes. Ini po si Shara Mayleron, marahay na aga. Pilyang Shara ini o latoson ko na ko ng pigisingit na ay kapilyahan man sa buhay na babayi ini. Pwede. Pwede. Morning hirit. Pwede Alright, o sa pilyaman na babae, kauruinhin magiro-iro. Grabe man ang imagination kang utak niya. Alright, ay hello kay aba, may mamaya na, may mapag-greet na sandali lang mamaya na, Lat ko na, tayo linguntan na ng pag-asa. Oras natin, 12 minutes before 6 in the morning. Natanaw ta, bakit? Nako, kinatbirits ang sarong number kang pag-asa. Bataw to baga si Uwan. Pag naglaog na sa par, ang ngaran niya si Uwan. Busy. Mamaya na. Mamaya na, ha? Ilon tamo na mga tugang ang report kasabay si Joshua Bino. Ay sandali lang Joshua, sandali. Tao ni Gary file up na ini ha. Happy Thursday morning, Henry M. Good to see you po. Kasurit ta ka na, nagilingan na daw ha. Kasi doon text na ini. Sige, haputa daw kung may haputa daw ki Jimmy, kung may gadan, pwede magpatupada. Gadan pwede magpatupada. Detalyado mo ang gusto mong sabihin. Pwede. Pwede. Nata. Pwede ka magpatupad sa mga cockpit na legal. Bastang bakong sa cockpit na legal. Pwede. Maski piyesta bawal. Pero nga sa Legazpi, mapatupada kit an piyesta nga sa ganing barangay, duman ka mapatupada sa legal na cockpit. sa legal na rin, diyan sa may sa igabagan tupadahan diyan sa may humapon or bulangan sa may humapon or digdi sa galyera. Kung gusto mong ipareliban chief of police, magpatupada ka sa gadan. Hello, good morning. Hello. Good morning. Good morning. Sa Bisaya, ang uwan, uran sa to. Uran? Iyo. Talaga. Halian sa kasara mo na uran sa Bisaya na uwan. Tibaan kung kwan ito, tibaan ito kung ano nga, kinit na huwan.
Ay talaga nga. Nag-uwan nga ya. Guwan, okay. Nasabutan ko. Niya sa luwas. Mm. Man nga yan nag-uwan. Sa Mm. tuya, sa Bicol ang uwan, si Uwan. Oho. Mm. Hindi, ang uwan, uran sa to. Uran, okay. Okay. Okay, salamat. Sabi ni Ate Ron, so pag-asa ice cream, tibaad okay na ang linya. Tusunta ka dyan na. Joshua Bino, nasa linya. Good morning, Joshua. Hello? Go. Yes, good morning. Aha. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, tiglalauman na sa mga maabot na simana, baad lamang magkapuro-purundo na ining mga nagapadaralagan nin motorsiklo na mga pastidyosong mga makusugod ang tanog, mapadaralagan pa matanga sa banggi. Dahilan ta may pinagproponir na tabi BP Henry na sarong ordinansa sa munisipyo kan Daraga Albay. Tulong mga konsyel na ang nagtatarabang tabang para maipasar ang ordinansang ini na iyoan magbabawal tabi BP Henry kaining mga improvised o kaya modified na mga muffler o kaya tambutso nin motorsiklo na makulugo na sa talinga pagparadangog-dangogon. Ang ordinansa iyo unauthored ni Attorney Ayan Makasinag, co-author si Konsehal Bobby Magalona, asin Konsehal Jun Nunez. Ana paliwanag ka na sabi ng mga konsehal, makaingog na talaga tabi VP Henry, asin gulpi naman ang nagkaabot sa indang mga nagreklamo, may kinaraman sa mga nagmumotorsiklo na mga makusugon ang tambutso, lalo pang minaparagubnob kon banggi, oras na kuta na rin pagpahingalo kan mga residente. Ehemplo, si Konsehal Bob Magalona, anarong bagakay ni Tabi VP Henry, gilid kitinampo, dyan sa may parteng bagong bayan. Sigun sa iya, gulping mga concerns man ang nakakaabot sa inda, lalo na itong mga umboy, mga aki patabi BP Henry. Tapos, iagihan kan mga maragubnobo na mga motorsiklo, nagigimataan aki, siyempre ta aki, mapastidyo, na pupuri sa uman ang pagkaturog kan mga magurang. So, kaya bilang simbag sa nagpaparakusog na buot kan mga motoristang ini, gusto ng mabilog o kaya may pasaraan na ordinansa tabi VP Henry na isinakat na sa first reading kan uminaging session aldaw nin Martes. Susog sa penalidad na pinag-proponir sa ordinansa, 1,000 hanggang 2,500 pesos ang pinagtalaan na penalidad tabi BP. Siring man, itatransfer o kaya forward ang concerning o konsise man na maltakop, lalo kung naka-third offense na sa Land Transportation Office o kaya LTO para tabi BP Henry revoke ang rehistro kan motorsiklo. Kung kaya sa ngunyan, bako sana ang tutok sa mga nagpapadalagan kan motorsiklo, kundi pati naman pag-regulate duman sa mga tindahan, nagkubakal nin mga open pipe, o kaya itong mga maragubnobo na motor, kung kaya tiglalauman tabi BP Henry, oras na marilisar ang ordinansang ini sa mga maabot na simana, baad lamang ngaya, papuro pondo na ang mga pastidyosong motorista na minapadalagan kan mga motor ninda, lalo kon banggi mga maragubnobo na maray. Opo. Yan, dito yan dagdag na istorya with Boy sa Mobile, Joshua Bino, DCGB. Yes, thank you, Joshua, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, bago kapunan sa pag-asa, ilag ko na muna ang report ni Jomar Bien. Jomar, good morning, pasok. Salamat, B. Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay sa dagdag na bareta. Pinaimutikan kan Tabako PNP ang mga aligasyon na nagpapabaya sinda sa kampanya kan Philippine National Police kontra sa illegal na sugal. Ini ang ipinahayag ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. matapos na may mga nagsisirkular na mga post sa Facebook na nagsasabi na pigpapabayaan sana ding aksyon ang Tabako PNP sa eksistensya kan mga illegal na sugal sa tabako, arog kang bukis, arog kang tupada,
as in iba pa. Sinabi ni Cirillo na gabusin ni Kaputikan hulita sa katunayan nga sa nakalisa na nagkapirang bulan abot sa 37 mga operations kontra sa illegal na sugal ang sa indang na ilansar ang mga operasyon na ini ginibuninda ang sa manungod sa Tupada 12 sa Tungit so sugal na baraha 15 asin sa Bukis 10 na minatotal sa 108 gabos na mga persona ang sa indang na arestar asin na nagabot man sa 67,000 pesos sobra ang mga nakumpiskar nindang kwarta. Katakod kan bagay na ini padagos na pinaghahagad kan Chief of Police sa publikoan sa indang kooperasyon na magtautulos ning tip sa mga autoridad kung may mga nariparos nindang mga illegal na sugal sa ini padagos na aksyonan kan tabako PNP arog kan regular nindang pinagigibo. Yun. Yan ang report. Okay. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. 4 minutes before 6 in the morning. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Sige, balikan ta na po ang pag-asa. Sandali lang. Bago kita magpuon kan sa tuyang bareta. Ngunya na pagkaaga. Ay, nagring na. Ay, salamat. Ringing na po ang pag-asa. So, pigabangan tang potensyal na super typhoon po. Medyo mare-mare ang nahiling kong mga direksyon kay Anita. Ang pasakat po ang dalaga niya. Basta na din magtama ini sa ibang sa ano man na parte kang Pilipinas. Hello? Good morning po, Sir Henry. Good morning, amigong Milvin. On the air ka na tabi. Anong latest forecast? Go ahead. Diyos mahay na pagkaaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Pasin sa gabos na taga-pakinig kasi taga-subaybay kan DCGB. Sa ngayon na pet sa Nobyembre 6, 2025, saldo ning Webes ning pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang sentro kang matakang typhoon na si Tino ay bigakar kulong na sa distansyang 255 km north of Pag-asa Island, Calayan, Palawan, o nasa coordinates na 13.3 degrees north, 113.9 degrees east. Naglayang kusog na paros na abot sa 155 km per hour, halani sa sentro asin pagbuksukang paros na abot sa 190 km per hour. Naghihiro pa siya rin sa Sulnupan, Norte Sulnupan, sa rikas na 35 km per hour. Mantang northeast monsoon o paros kang amihan naman ang nakapekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon. Asin ka sa bagong alas 3 kang madaling araw man, ang tropical storm na may international name na Pongwong na nasa luwas kang Philippine Area of Responsibility, pigakarkulong nasa distansyang 1,735 km sirangang kang northeastern Mindanao o nasa coordinates na 9.6 degrees north, 141.3 degrees east. Naglayang kusog na paros na abot sa 65 km per hour halani sa sentro, kasi pagbugsukan paros na 80 km per hour. Naghihirap pa siring sa Norte Sulnupan sa rikas na 20 km per hour. Ang naturampong bagyo ay pigalauman na malawag sa Philippine Area of Responsibility sa ganing mga pagkabanggi o sa Sabado ng pagkaaga. At pag ito pa ay nasa loob na kang Philippine Area of Responsibility, ito pa ay papangalanan na local name na Uwan at ito bilang isang naturang bagyo. At ito pong naturang bagyo ay inaasahan na ito po ay rapidly intensify o lalakas po ng mabilis po hanggang sa maabot niya po ang typhoon category ng mga Biyernes at super typhoon category naman ng mga Sabado. At ito po ay inaasahan na maaari pong maglandfall sa may bahagi po ng central or northern Luzon area sa may Isabela or Isabela Aurora area. At ito po ay pinakahayas na madideklara public storm warning signal number 5 po. Then samantalang digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagyang mapanganuron, sagkod mapanganuron na kalangitan.
na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat, pagdagol doon. Ang paros ay moderato na hari sa norte sirangan, sangkot sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ng temperatura pigalaumang poon 25 sagkot 31 grado sentigrado. Asin nangal daw ay nagsirang kasabagong alas 5:40 ng pagkaaga. Asin masulno pa siya na alas 5:17 ng pagkahapon. Philippine Standard Time alas 6 ng pagkaaga. Ini sa Malvin Almuhela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Legazpi. Hello, Melvin, amigo. Itong pagkasabi mo na ini si Juan, kung lumaog ini, maging typhoon signal number 5 siya. Tama ba? So, nailing ko man ang ganap, potential siya maging super typhoon? Po, may potential po itong maging super typhoon sa araw po ng mga Sabado po. Sabado. Pero, kung ining direksyon ang babasihan, ligtas ang Bicol region, tama? Medyo ligtas naman po kasi nasa iwas po, pero medyo malapit pa rin po tayo. Iyo, maharani sa tuya. Domingo, Domingo or Sabado, Lunes, di ba? Domingo or Lunes? Lunes yung pinakaharani po. Yeah, oo. Domingo pa lang po, sa Domingo. Domingo. Di kita makabalaybay sa Domingo pala na di. Kaya? Ayun mo po. Ayun mo po, kita makabalaybay. Magkakabalaybay man, ano? Tayo medyo. Ayun po. Ang concern ko sa pagbalaybay. Pero seriously, kaya rakmang kaduman sa Central Luzon, ano? Paduman na naman sana di pwedeng tumaas na dagat na sana, di magtama sa dagat ang Pilipinas. Sa ganyan po medyo malabo. Malabo po kasi medyo nakakaharap po itong high pressure area sana nga po sa dagat ng lagat magre-record po papuntang Japan. Ay, pero sa ngayon po mayroon pong mga na nakakaharang po sa naturang bagyo na hindi po mag-record. Opo. Landfall po sa may bahagi po ng northern or central Luzon area. Ay, naku, kaya rakman. Alright, o sige amigo, mabang na lang kita mga Sabado or Domingo tabi. Pag luminaog na sa par ini, si Juan ang pangaran niya, ano? Pag luminaog, Juan. Opo sir, local name niya is Juan. Oo, di pwedeng Juan nata. Letter U na pala. Letter U na pala kita, no? Letter U na pala na. Oh. 21 na bagyo na po kasi yan. Yeah, okay. Salamat, Melvin. Mabuhay. Salamat po, Sir Henry. Mabuhay and God bless. Alright, thank you so much. DCGB, Baretang Bareta. Okay, pangadji ta ha, medyo dahil pagtamaan ang Central Luzon, kaya raking mga kanuman. Sana ako di may high pressure Ang yan kayang high pressure, yun pang nakakaulang para pumasiring sa dagat. Ito si Juan. Oras na luminaog tabi siya sa Sabado or Domingo, mga tugang sa laogan sa tuyang jurisdiction. Ay, nako. Okay, o di sige. Sandali lang po at ay kadakol pa kang text na niya na pagkaaga. Good morning, Sir Melvin. Ang nasa Pag-asa kauron mo, natagaring nga mamundo ng pandok mo. Alangan man na magparangarak ako sa Melvin ang kauron ko. Masyado man ini man na. Alangan man na. Murungarak nga kang ko si Melvin. Sana digdi sa tabako igwaki ordinansa para dyan sa mga mariboko na motor. Good morning, digdi sa tagas po kadakol kang pastidyo talaga. Good morning, ay Ate Marcia. Good morning dyan sa Bunga Bakakay Albay. Kumusta? Doon kita Ate Marcia mag-ilingan daw. Pare pa Ate Marcia, good morning tabi sa mo ha. Pasyaran mo po dyan sa taga Pigigibong Building sa may side kan Ibalon Central School. Taga rin makulogon sa payo ang ribok kang nagdidrill. Ano na sana po maukudan kan mga aki na maribokon po? Oh, Angel, pakiriparo daw ini. Baka dai pwede baka dai sina mag-drill o mag-anong gibuhon diyan na maribokon may klase. Baka pwedeng banggi matururog sa kataraning. Anong sige daw. Ta siyempre nakakaisturboan sa mga nag-eskwela, ha? Dipisil kon ang kuminoa Pilipino man kang nahiling na metal pinakilo sa junk shop. So kwan ni monumento ni Rizal na inaabas na duman sa France, ha? Sa Legazpi igwa man nagtaya ngani, ako dyan, ta ako nagtatrabaho, nailing mo. Igba pong wedding oni sa, ala,
May waiting da dyan sa sarong munisipyo sa First District. Ha? Sisay pa lang ito na Sweet Smile sa FB. Anong Sweet Smile? Tabi. Ano ni pigatara mo Ma'am Ruby na Sweet Smile? So sa kaswap, baka ang pigmimin mo so kaswapon kayang 9 o'clock, nagpasiring ako sa test data ako bilang Board of Trustee kang ACCI, may meeting kami kaswapon hanggang kaming alas 12. Busy day ako kaswapon. Baka yun si Ma'am Ruby so nailing mo na Sweet Smile. Diba? Ano naman na? Good morning, Tabi, sa mga accounting office kan Capitol. Day pananggad suhiya na pigahalat. Adi, ipapollow up ko naman daw. Good morning, Henry M. Sa daragaharan ni sa Saudan, evacuating, collector? Talaga? Sige daw. At Tabi, happy Thursday morning kay Madam Imada Esplana, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Rachel Capili Asejo, Cora Reyalubit, and Ophelia Maravilla. Benji Dapugi, maray na aga Tabi sa imo, amigo. Wala na. Mga greetings natin, okay na. Good morning, Henry M. Maray tamata na. Day na nagpapara apod. Good morning, Henry M. Nahiling taga-kasuhapon. O, sinabi na eh. Kaya daw ako. Nahiling taga-kasuhapon sa may Kantukan US Telegaspi, pasiring ka sa laog kang region. Ayo po, kasuhapon kaya nagbaba akong madali ta pighalat ko so aki ko. Tapos pasiring ako sa TESDA, may meeting akong 9 kasarabay ko sa mga ACCI Board of Trustees. Kaya man nga ako duman sa kanto kanang dama. Salam. Dahil talaga kita Ronald makadulagan eh. Dahil lamang makatago-tago, maski sa ingkado mo man, kaya, dilam, ako medyo namumundo na ako sa buhay ko, maski sa ingkado mo man, hello po, good evening po, hello po, good morning. Maski sa ay, garo nga si Henry M. ito, Ining puro Facebook Live na yan, mapagalo, no? I hope. Gusto ko na, di ba? Maski sa ingkado mo man, hello, good morning po. Ika po, si Henry M. Kan sarong aldaw, yaw na ko naman sa uyan sa sarong kaunan sa daraga. Sabi, may naglaog na mga lalaki. Sabi na, hello, good morning, sir. Saka maga, paano na kita kayo nilamang tayo ng pag-asang makadinurat? Nagdadalo ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay?
Download na! Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation. November 7, Friday, 9 a.m. to 1 p.m. CMD Center, 2nd floor, JP3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon, atap Soreco Office. November 8, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. O galiing makinig sa programa CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras, alas 6, GIS. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, albay PNP makusog na kinundinar asin ipinagbawal ang gabos na klase nin sugal sa probinsya kan Albay. Budget hearing para sa 2026 General Fund Executive Budget kan mga departamento kan lokal na gobyerno kang Legazpi City ginibo sa laog nin tulong aldaw. PBBM na baldi ipinag-orden ang investigasyon sa flood control sa Cebu. Dating Congressman Saldico takot na magulit sa nasyon dahil sa patakot sa buhay sigon sa iyang abogado na si Attorney Roy Rondain. Sa ibang nasyon, airspace kan US isasarado dahil sa pag-absent kan mga air traffic controllers. Sa ibang nasyon, kaya business news, inflation mantinidong hababa asin estable sagkod 2027 sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Health news, pagkakaigwanin uban, may connection sa anti-cancer defense mechanism kan lawas. Detalyes, mga dugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Makusog na pinagkondinar asin pinagbabawalan Kanalbay PNP ang gabos na klase din illegal na pagsusugal sa probinsya Kanalbay. Sigon kay Albay PNP Provincial Director Police Colonel Noel Donato Nunez, padagos na pinagigibukan pulisya ang mga operasyon laban sa mga illegal na aktibidad. Tanganing mamantiner ang katrangkiluhan, katanusan asin moralidad sa komunidad. Dagdag pa niya na daigo konsentihon kan PNP ang sisay man embelto sa nasabing aktibidad asin sisigurohon na maninimbag sa leyes ang magbalgar kay ni. Katakod kay ni nangapudan man ang Albay PNP sa publiko na maging katuwang kan kapulisan sa pagtaonin informasyon manungod sa personang imbulto sa illegal na sugal asin iba pang krimen tangadi tulos ining maaksyonan kan mga autoridad. Pinagtawan ni Donnie Nunez na mantinidong fiel ang pulisya sa iyang mandato na ipautob ang leyes asin protehiran ang namanuaan kontra sa kriminalidad. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado lokal. May dala pong istorya si Al Armario. Hali po dyan sa luwas. Pakinabang ang mga solar street lights sa mga barangay na padagos ko niyang bigapag-ibo kan City Government of Legazpi. Maswerte ang ibang mga barangay, siring kan Istansa, Mariawa, Oro, Taysan na sinipapa dahil sindahan na natawan prioridad. Pinunan ini panahon pa ni dating Mayor asin ngunyan Congressman Attorney Pido Garbin Jr. asin ngunyan bigapadagos naman sa administrasyon ni Mayor Isiam Ismael. Pangako kan alkalde, luway-luway na ining gigibuhon para sa iba pa mga barangay digdi sa syudad.
Alarmario, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan sa lado lokal, ginibo pantulong aldaw na budget hearing para sa 2026 General Fund Executive Annual Budget. Karibay bang departamento ka lokal na gobyerno kang Legazpi. Sigon kay Mayor Hisham Ismail, katuyuhan kan aktibidad na mapag-adalan asin mapagtibay ang mga proposed budget kan kada departamento. Nagtutubod ang alkalde sa pagi kay ni masisiguro ang programa, proyekto asin serbisyong ilalansar susog sa pangangaipo kan mga Legazpeño asin advokasya kan bagong Legazpi asenso para sa Gabos. Ika-11 taon kan pidal para sa Gabos para sa malinig na paros kan DNR-EMB. Nakatalaan na gibuhon ngunyan na Disyembre. Bareta kay Angel Mostaza. Igiimbitaran nun yan kan Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau Bicol, ang publiko na magsabay sa pinasal para sa Gabos para sa malinig na paros na nakatalaan na gibuhon sa Nobyembre 22, 2025. Sa anunsyo na ipinluwas ka ng sabing opisina, ang aktibidad ang ika-11 ng taon na pigibo katakod kan selebrasyon ng National Clean Air Month sa ngunyan na Nobyembre. Ang aktibidad ang pupunan na alas 4 ng maaga sa Playaan Park sa Barangay Gugol, Legazpi City, kung saan bukas ini sa Gabos sa mga individual na nagbibisikleta, pamilya, grupo o organisasyon. Para sa kasabutan na tindugang na informasyon manungod sa nasabing aktibidad, magpadara sa nanin mensahe sa ilang official Facebook page na EMB Bicol asin sa indang mga ipigpaluwas na numero. Narudag na Bareta, Angel Mostaza, DCG. Mientras tanto, Joshua Bino, may dagdag money report hali sa luwas. Darong ordonansa na inaprobahan kan mga miyembros kan sangguniang bayan kan Daragalbay kan uminaging aldaw katakod kan sa indang regular na sesyon. Pinag-sponsor ni Konsehal John Nunez. Aw sarong resolusyon inaprobahan kan mga miyembros kan sangguniang bayan kan Daragalbay kan uminaging regular na sesyon aldaw nin Martes. Asin ang resolusyon na ini iyo ang pinag-sponsoran ni Konsehal John Nunez. Ang resolusyon iyo ang nagtatao ni na pasasalamat kay dating Congressman Joey Salceda para sa pag-sponsor kay nin Salceda Lights o kaya dekorasyon nin mga pailaw para sa nag-aabuton na Pasko digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Kung matatandaan, saro sa sikat na mga pailaw sa Daraga Albay, ang Christmas Tunnel of Lights kung saan magpuon sa boundary kan Daraga Legazpi, digdi sa may atubangan kan Bicol University. Sundo duman sa sentro kan Daraga Albay, partikular na sa may iruinutan kan Daraga Covered Court, bibugtakahan nin renibong mga bumbilya na pipailawan kon banggi. Dakol ang nagpagpasyar, dakol ang nagpipicture. Kung siya piglalauman na makabalik naman ang siring kaining dekorasyon. Pag naggrani naman ang selebrasyon kan Kapaskuhan. Alagad bago yan, nairot na sa pagpapasalamat ni Konsehal John Nunez asin kan mga miyembros kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Dagdag na Bareta, Joshua Bino, DCTV. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado lokal, bulos kan trafiko sa Busay dahilan sa road reblocking, mas magabat. Jimmy Nazalita sa report. Magabatan perme sa tuyong rush hour ang trapiko digdi sa Barangay Busay. Minsan anto sa may Malabog ang pagkabuhol-buhol kan trapiko dahilan sa duwang kaptang nin road reblocking ang ongoing sa nasabing lugar. Mayormenteng apektado sa mga biyahero sa haling 3rd District. Kung kaya kung nagmamadali lalo na mga estudyante o may trabaho, kay puhan may advance nin oras sa pagbiyahe, asin magpalo nin dakol na pasensya, pagsabot dahilan sa talagang formidyo sa road reblocking, sobra ang epekto sa bulos ka na trapiko. May mga suwestyon na kung po pwede panggiin ni trabahohon bako sa tuyong aldaw para dahil masyadong epekto sa bulos kan biyahe asin sa mga biyaheros. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nazalita, DCGB News.
6:20 na oras mga tugang sa Pilipinas, Bareta sa Lado Nasyonal. Makalipas po kay ni GB News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos na nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifax for Centrum. Multivitamins plus minerals is a generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nado. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga darakula nyatong bareta sa Lado National. Puminakol po sa 66 katawo ang numero kang nagadaan sa pagrapado kan Bagyong Tino sigon sa official kang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sigon kay Office of the Civil Defense o CD Deputy Administrator for Administration Bernardo Rafaelito Alejandro IV, kay bahan sa nasabing numero kanagadaan ang anom na kumpuesto kan piloto asin crew kan Super UV helicopter na nag-crash sa barangay Sabud, Agosan del Sur kanakaaging alaw. Sa totalmenting numero, casualties o nanaging casualties, 50 ang hali sa Cebu, 7 hali sa Negros Island Region 2, 2 ang narehistro o Negros Island Region, 2 ang narehistro sa Region 8 asin saro sa Region 6. Igamanin 26 katawo pa nasangunya nawawara, mantang 10 man ang narehistrong nalugadan. Mientras na uminabot man sa 707,000 na individual ang nakapareho kan 204,000 na pamilya ang apektado kan bagyo. Sa nasabing numero, nasa 102,000 na pamilya pa ang nagtitiner sa mga evacuation centers sa sinibapang rehiyon. Nagpadagos man ang clearing operation asin distribusyon in ayuda sa mga lugar na nagihan kan bagyo asin iba-ibang rehiyon. Ipinag-orden po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na investigaran ang flood control project sa Cebu matapos magsapar nin grabing pagbaha ang dakol na residente na nagresulta sa pagkalubog kan dakol na harong, mga lunadan asin mga propiedades dahil sa pagrapado kan Bagyong Tino. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na gustong maaraman kang presidente ko nagamit nintaman dinagamang 26 billion pesos para sa flood control projects dahil nahiling ka ini. Ang epekto kan natatapos pa sa ng bagyo nagarong daig guminana ang ginibong mga proyekto sa Cebu. Kung dagit ang dakol na taga Cebu dahil sa handang sinapar, siring man ang namatian kang presidente, kaya dapat na maimbestigaran asin mapanimbag ang mga nagkulang sa pangataman sa Cebu. Hinagad kang palasyo kay Cebu Governor Pam Barry 4 na kung may mga aram na mga informasyon na magkakatabang sa investigasyon na makikipagtabangan ini, tanganing mapanimbag ang mga nagkulang asin nagpabaya sa proyekto. Kasabay kay ni sinabi ni Castro na mabisita si Presidente Marcos sa Cebu, tanganing personal na hilingon ang kamugtakan kan mga naapektaran kan bagyo. Base sa nakalakop na datos kan Malacanang o base sa nakalap na datos kan Malacanang, sinabi ni Castro na igwang 343 na flood control projects na naginibo sa Cebu pon kan taon 2016 sagkod 2022. Gabos na distrito kan Cebu, kaya dapat na maimbestigaran ini kung natin nagkaigwanin mahiwasan na baha sa Cebu.
Naglalaom si Dr. Mahar Lagmay, Executive Director, Crown Project Nationwide Operational Assessment of Hazard o NOAA, na mababawasan ang korupsyon sa flood control project sa tabang kan Technical Working Group na Compression and Disaster Experts. Sigon kay Lagmay, mauot kan grupo na masiguro ang mga lakdang kontrabaha base sa siyensya asin datos. Nakapagpresentar man ang grupo sa Department of Public Works and Highways asin Metro Manila Development Authority nin mga simulation kan pagbaha sa Camp Aguinaldo asin kung paano ini pwedeng maiwasan. Nakasentro man sinda sa mga nature-based solution asin may nabot sa 20 na sendang na identify tanganing mabawasan ang pangangaipo sa flood control structures. Aminado man siya na dakulan agyat sa grupo dahil sa hiwas kan trabaho, alagad nagtutubod siyang magiging matayumpo ini kung may sufisyenteng suporta dahil sa researchers asin institusyon. Binilog ni DPWH Secretary Vince Dizon ang grupo kasabay kan pagpapadagos na investigasyon ng mga pigsasabing anomalya sa flood control projects kan gobyerno. Kaibahan ang technical group na sinda Dr. Lagmay, Department of Environment and Natural Resources Undersecretary Carlo David asin Professor Guillermo Tabios III hali sa University of the Philippines Institute of Civil Engineering. Natatakot si dating Ako Bicol Party List Representative Saldico na magbalik sa Pilipinas dahil sa pigasabing seryosong patakot sa iyang buhay. Sigon sa iyang abogado sa sarong press conference, sinabi ni Atty. Roy Ronday na gusto ko ta niko na siya mismo ang sumimbag sa mga hakot kan media, alagad bako ining posible dahil sa patakot sa buhay. Sigon kay Atty. Ronday na kabanga kang nasyon gustong itapok siko sa karsel mantang ang kabanga gusto manabitayon ini kung kaya dai niya pigrekomendar sa iyang kliyente na magbalik sa nasyon. Sigon pa sa abogado, dai niya aram ang presenteng kinamumugta kaniko dahil dai niya ini hinapot. Kanhapoton kung naarin piglaoman na magbalik siko sa Pilipinas, sinabi ni Atty. Rondain na depende sa sitwasyon, dai niya aram kung posible sa masunod na simana o baka sa Enero pa. Kinundinar ni Senador Loren Legarda ang panghabas asin pangbabastos sa ribulto ni Dr. Jose Rizal na makukuha sa Klase Jose Rizal ikasiyam kan abandon o kan sa Paris, France na kinumpirmar kan Department of Foreign Affairs o DFA kan nakaaging alaw. Sigon kay Legarda, na si Rizal pinag-orgulyo nin marhay bako sanakan mga Pilipino kundi magin kan gobyerno asin namanwaan kan France ang nasyon kung saan siya nag-adal asin na kumpleto kan national hero ang sa iyang nobelang El Filibusterismo. Inumaw ni Legarda ning bahada kan Pilipinas dahil tulos nindang ipinaisi ang insidente sa mga autoridad kan France na sangunya nagkoordinar para sa pagkondukta nin investigasyon asin posibleng mabawi ang monumento. Mga tugang ipinaglansar po kan Department of Information and Communication Technology o DICT an plan Paskong Sigurado sarong kumpanya o sarong kampanya para masiguro o siguroho na daing Pilipinong nabibiktima kang online scam ngunya na Pasko. Sigon kay DICT Secretary Henry Aguda, nasusog ini sa direktiba kan Presidente na maging ligtas ang mga namanuaan sa mga online transaction ngunya na holiday season. Nakipagtabangan man ang DICT sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, mga bangko asin law enforcement agencies tanganing masiguro na ligtas asin matiwasay ang paggamit kan e-commerce asin e-payment platform. Kasabay kay ini, piglinaw kan DICT na daing nangyaring data breach sa GCash matapos maglakop ang report sa social media. Sinabi man ni Aguda na tulos na magkakaigwaning koordinasyon ang DICT National Privacy Commission o NPC Cyber Investigation and Coordination Center asin GCash tanganing beripikaron ang bareta. Sigon kay Aguda nagluwa sa investigasyon na fake news ang paglakop sa report asin daing dapat ay kahadit ang publiko. Pahayag kan DICT head sa publiko na ipadago sa ang online transaction asin maging maingat para sa rong ligtas asin maugmang Pasko.
Dagdag na mga bareta sa Lado Nacional, ang Department of Information and Communication Technology o DICT nangako na siguradong ipapasunod ang blockchain budget bill ni Senador Bam Aquino sa oras na maging lay ini. Kung ini magiging lay, pwede na maipasiguro tulos as in maipasunod kan DICT sa gabos na mga budget cycle and budget chain o kaya ang blockchain the budget bill. Inang siniguro ni Secretary Henry Agoda kay Senador Bam Aquino na may iyang principal author kan Senate Bill 1330 o ang blockchain the budget bill sa ginibong pagdangog kan DICT budget. Sa propestong lay ni Aquino, gagamiton ang blockchain as inibapang presente na pinaghampang na pinagagamit ng teknolohiya para masiguro na ang kada piso na pundokan banwaan ini maibugtak sa pangnasyon na budget mababantayan maging silag siring man bukas sa publiko para sa tamang oras. Kaya sa pag-upload na real time nagpahayag man ang nangnin kumpiyansa si Agoda sa kahagadan kan ahensya kan gobyerno na ipasunod ang blockchain technology para sigurado na transparency as in accountability. Inumaw ni Aquino ang pangako kan DICT as in sinabi ng nagbubugtak nin budget ang pagbugtak nin budget sa blockchain sisiguro na marhay as in sigurado ang paggamit kan bundo sa kada piso na pinagagastos digdi. Kung ini maging lay, ipapasunod kan DICT ang pagkikpagkoordinar sa Department of Budget and Management, Commission on Audit as in isarong transparency portal kung saan maibubugtak ang nabukas sa publiko ang record as in datos para sa pangnasyonal na budget. Oras Pilipinas, 6:37. Oras po sa DCGB. Magbabalik kami sa mga bareta sa Lado Nacional. Makalipas po kayo ni GB News Express. GB News Express. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado, piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plenex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini, DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation. November 7, Friday, 9 a.m. to 1 p.m. CMD Center, 2nd floor, JP3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon, atap Soreco Office. November 8, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center, 2nd floor, room 208,
PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. O galiing makinig sa programa CMB Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakal. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 nino. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! GB News Express. GB News Express. Nagpatanid mga tugang ang US State Department o US Department of Transportation na sa indang isasarado ang nagkaperanid ang airspace kapag dahil nagpahiling sa trabaho ang mga air traffic controllers. Dapat araman na nagpoon kan magkaigwan ng government shutdown, uminabot sa 40 dias dakol na mga federal workers anday nababayadan dahil sa kawaranin pondo. Sigon kay US Transportation Secretary Sean Duffy na pwedeng makapag-eksperyensya sinda nin mahiwasan na flight delays as in cancellations dahil sa pag-absent kan trabaho kan mga air traffic controllers. Nakaresibi man in partial paychecks and controllers kan primerong semana kan shutdown as in magin kan nakaaging semana. Arog kan Transportation Security Administration workers, mga controllers, mga essential workers na kaipuhan na magtrabaho maski igwang federal government shutdown. Salado po ni negosyo pinaglalauman kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na mantinidong hababa asin nasa laog kan target range ang inflation kang nasyon sa mga masunod na taon. Ini matapos na mairehistro ang inflation rate na 1.7% kan Oktubre 2025 dada sa laog kan forecast range na 1.4 sagkod 1.2. Sigon sa BSP, ang pagbaba sa presyo nin baga sa mga nakaaging bulan ang pangenot na dahilan kan pagluya kan inflation. Asin piglao man naman tinido ining kontrolado sagkod 2027 sa target na 3.0% plus or minus na 1.0 percentage point. Posible man na magdara nin medyo pagitaas kan inflation ang pinaglao man na pag-adjust sa singil sa kuryente asin ang posibleng pagitaas kan tarifa sa imported na bagas. Siring man sinabi kan BSP na limitado ang risk o inflation outlook dahil sa pagbaba na presyo kan mga barakalon sa pangkinaba na merkado. Mientras sa pig-unambitan man kan Monetary Board na naguluyan na ang piglalauman
na pagrambong kan ekonomiya. Dara ini kan isyong panggobyerno sa paggasto sa public infrastructure projects asin ang indikasyon kan pagluya kan demand. Siniguro man kan BSP na padagos kaining og gidon ang bagong datos asin sa giraray na pag-adalan ang pulisiya para mamantener ang balance mabalance ang inflation asin pagrambong kan ekonomiya. Health News. Aramon ta daw ng pagkakaigwada tabi kiuban may koneksyon sa anti-cancer defense mechanism kan lawas. Detalye kang istorya kay News Director Mardy La Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Posibleng bakusan ang pagkurang ang dahilan kapag kagkaning uban o gray hair, kundi parte mainikan natural na depensa laban sa kanser. Sigon sa bagong pag-aaral kan University of Tokyo, na-discovering nag-ahalian uban sa mga stem cells sa hair follicles na nararaot na sana para maiwasan ang pagbilog kan melanoma na sarong klase ng cancer sa kulit. Kapag naraot ang DNA ka mga stem cell, nagagadanas na ni para dahil makapagpadakol kan posibleng cells na may cancer. Siring man kapag na-expose sa mga carcinogen arog kan ultraviolet B radiation, pwede pa magiraray na magpadagos ang pagdakol ka mga cells asin magdara ng peligro. Maski bago direktang proteksyon laban sa kanser ang uban, sinada ka mga health experts na pipapailing sa pag-aaral kung paano pipabalanse kan lawas ang pagultanan kan pagkagadaan ng mga cells asin ang posibleng pagpuon kan cancer. Health News from Newsbase, Mardila, daing iba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, aramon taan pag-asa sa report sa kamugtakan kang panahon. Kay ba po si Melvin Almuela. Diyos maray na pagkagapos sa mga taga-DCGP, asin sa gabos na tagapakinig asin taga-subaybay kan DCGP. Sa ngayon na Nobyembre 6, 2025, sa aldaw ning Webes ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang sentro kang matakang typhoon na si Tino ay pigakarkulong na sa distansyang 255 km north of Pag-asa Island, Palawan, o nasa coordinates na 13.3 degrees north, 113.9 degrees east. Taglayang kusog na paros na abot sa 155 km per hour. Halani sa sentro asin pagbuksukang paros na abot sa 190 km per hour. Naghihiro pa siya rin sa Sulnupan, Norte Sulnupan, sa rikas na 35 km per hour. Mantang northeast monsoon o paros kang amihan naman na nakapekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon. Asin ka sa bagong alas 3 kang madaling araw man, ang tropical storm na may international name na Pongwong na nasa luwas kang Philippine Area of Responsibility, pigakarkulong nasa distansyang 1,735 km, sirangang kang northeastern Mindanao o nasa coordinates na 9.6 degrees north, 141.3 degrees east. Taglayang kusog na paros na sa 65 km per hour, halani sa sentro, asin pagbugsukang paros na 80 km per hour. Naghihirap pa siring sa Norte Sulnupan sa rikas na 20 km per hour. Ang naturampong bagyo ay pigalauman na malawag sa Philippine Area of Responsibility sa ganing mga pagkabanggi o sa Sabado ng pagkaga. At pag ito po ay nasa loob na kang Philippine Area of Responsibility, ito po ay papangalanan na local name na Uwan at ito bilang isang naturang bagyo. At ito pong naturang bagyo ay inaasahan na ito po ay rapidly intensify o lalakas po ng mabilis po hanggang sa maabot niya po ang typhoon category ng mga Biyernes at super typhoon category naman ng mga Sabado. At ito po ay inaasahan na maaari pong maglandfall sa may bahagi po ng central or northern Luzon area sa may Isabela or Isabela Aurora area. At ito po ay pinakahayas na madideklara public storm warning signal number 5 po. Then samantalang digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagyang Pangandoron, Sagkod, Mapangandoron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat pagdagol doon. Ang paros ay moderato na hari sa Norte Sirangan, Sagkod sa Sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging moderato ang pag-alon.
tinatayang agwat ning temperatura pigalauma pon 25 sagkot 31 grado sentigrado. Asin nangal daw ay nagsirang kasabagong alas 5:40 ni pagkaga. Asin masulno pa yan na alas 5:07 ni pagkahapon. Ini sa Malvin Almuhala, reporting live, haliligdi sa DOST, Pag-asa, Ligas. Yan mga tugang ang detalyes kan mga darakulang Bareta Kanalaw. Hali po sa News Base kan DCGB. Kapag ni News Director Mar de la Cruz, katawang si Jenny Balyaran at si Nicole Angloriani, report kan Mega Force Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Alright, oh wow! 2 minutos, nako, ang bilis ng oras, mga morning heritage. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom, inaala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud asin proteksyong kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid sarong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa roldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubagayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide.
Good morning kay Mading Angelique Yambao at saka kay Pading Beda. Regards daw kay Otep. Yan. Otep, good morning. Tabi, dyan sa Angelis Pilinap. Buda sa Angelis Pizza. Tama ba? May pizza ka pa, Tabi, Madi. Dyan po sa Bakakay, Albay. Good morning sa mga taga Bakakay. At saka, pabati daw sa pamilya ni Jay Doploso, Jamela Jessa, J. Mark, Melody. At sa Doploso family sa Bariis, nakikinig sa iyo at kay Antonio Emily Dulot sa inang Kansursugo, Pilar Sursugon. Sa Tabaco City, Guangweteng, dakulon nga ni koridor, baralag-balag na baga. Talaga? O di isumbong po nindo sa pulis, kung totoo yan, Good morning sa Saod, kan Legazpi Igwa kinagkakarawat ki isabong sa may ala. Bawal po ang isabong. May motor na mariboko na i-ordin na. Okay na ta. Nabasa ta na. Joshua? Alas 7 na, Noy. Tomorrow again. Tomorrow again. Tomorrow na lang. Opo. Tomorrow ng Friday bukas, Alright. Eksakto na. Opo, Tinamaan sa bye-bye. oras. Tatamaan ta sa alas 7 bareta, There was peace unknown. I set out to get you with a fine tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart. We got something going on. Tender love is blind. It requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. We're riding together. We can love each other. Islands in the stream. That is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one another to another. Salamat po sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programang Anhapon. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Henry Maceda po. Thank you, goodbye. Masunod na po Bareta alas 7 kasabay si News Director Mardy La Cruz at si Miss Jasmine Baloloy. Goodbye. God is good all the time. Tapos na ang programa. Lakaw. Pasiring sa lamesa. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer